Banyak tabongka sajo. Iko pemborosan ko. Ko manga duo nah tabuang ko. Ah, ko bisa makan kan? Ko cadiak. Ah, nasi lai. Bareh, eh. Ko bisa dibawa. Hei, sia! Maling! Kadang-kadang di urang beko, tibo urang. Maling! Ah, jadi, Uni kalau maheboh ni, berarti Uni ndak menghargai profesi awak. Ah, maambek-ambek karajo awak. Ah, awak lah latiah awak ko. Dari manjukia balek tadi lah. Ha. Ko lah litak pado ko nak makan yo ko. Wak caliak gas ado duo. Untuak apo dunia banyak lah gas duo? Ha, samantaro urang ciek rumah ciek gas nyo. Jadi ndak buliah awak model tu doh, itu pemborosan namo itu. Ha, ciek lai. Uni pai kalua rumah. Bakunci pintu, bakunci balek. Payah awak nyo. Tu maambek-ambek profesi awak tu. Ah, jadi sudah ko, kalau Uni kalua rumah, jan dikunci pintu. Ah, ko nampak dek tadi bareh saketek nyo. Ah, jadi itu ndak bisa awak bawa doh. Tu gas duo, ah, tu pemborosan, ah, gas tu lah awak bawa ciek. Jadi Uni jan ngecek-ngecek urang. Nah, sudah ko kalau kalua rumah, ah, jan dikunci pintu. Titik tu ya. Titik tu ya. Nah, jadi ni tabuang gas Uni dek duo, awak ciek. Nah, ndak buliah awak pemborosan doh. Ciek di Uni, ciek di awak. Ha, jadi awak tu ndak buliah mempersulit karajo urang. Kalau persulit, payah lo rasaki awak. Jadi permudah sajo, bia murah lo rasaki awak. Lai tarang di Uni tu, jan dikecek-kecekan ka urang. Ha, tah.